Mayap a yabak pu karing sabla. Magrosaryu tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete ya't mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu pigunaman tala ding limang misterios king ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga mung atyan, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat nang misteryo ning ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi kang pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat apangintuluyan a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a abak pu kekatamu ngan. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatang panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Christopher Puno, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Jamie Salvador, a manuknangan Villa Julita Subdivision, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king September 4, 2021, a maganap king Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniti pung banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu na ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Jigs and Ria Ducut and kids, Prudencia Lagman, Sergio Lagman Jr., Angeles Gintu Lagman family, Mr. and Mrs. Henry Morales, Jerry and Angelita Amparo, Jade and Maricel Canda, K&K Mart, Brian Canlas, Bulaon Resettlement E-Trike Association, Inc., Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mrs. Lay Ann Mendoza, Zenaida Pagku, Lani Sanggalang, Love Me Nuts Anniversary, Nancy Dimabuyu. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Romalyn and Razel Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Maria Noreen Mendoza, Nida Silvano, Rene, Anita and Ann Crisanti Palo, Delita Basilio, Fidel Gozun, Edilberto Garcia, Maria Gozun, Christy Layug Taran. Birthday blessings para king 80th birthday nang Ramona Cortez, 77th birthday nang Ansing Carlos, 23rd birthday nang Ana Camille Bognot, 32nd birthday nang Peter Jansen Quizon, Regina Tapnio, Jean Asuncion Tapnio. Para king quick recovery nang Venus Jing Alcalas, Susan Pamintuan, Mirna Lagman de Dios, Francisca Lampa, at Paulina Tayag. Complete healing para kang Jesusito Tayag. First death anniversary nang Rafaela, Jesus Feliciano, Filemon Catalino, para king 9 days nang Marichu, at king alang anggang kapaynawan ding kaladua da ri Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Francisco, Emiliano, Adelaida, Roy Luis, Leonor, Noli Sr., Edwin, Arturo, Raimundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Marian, Adelaido, Emiteria, Rita, Victoria, Alvin, Francisco, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Ruth, Rodolfo David, Juanito, Pedro, Lilia, Benjamin, Angelo, Maria, Agida, Virgilio, Cornelia, Sergio, Pedro, Wilbur, Perla, Pedro, Milagros, Paz, Hener, Sergio, Benigno, Rosita, Esther, Ruperto, Primo, Leonila, Remedios, Florentino, Generoso, Vicente, Elogio Jr., Manuel, Angelito, Albert, Francisca, Rondic, Constancio, Cynthia, Juanita, Segundina at Javier. Pagmasusyan taya pu ngeni ing solemnidad ning pangadalan a banua ning Nuan a Birhen Maria. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Itas yu King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakabalan kung kapatad, miyabe-yabe tamu pung magmasusi kaniting Banal a Eukaristia, king parangal king Nuan a Birhen Maria, king pangadalan na banua. Nung nu ya sana menimuna, tairan na katamu, at idala na katamu mu naman king kayarian ning banua. Yaduan tamu mu naman kaniting misa king sana idanakit na na katamu, ibat kening kekatamung krisis a daralanan at pandemya, idala na katamu king pamagpakayap at itas na katamu babo na niting sitwasyun a iti. Yabe taya naman pu kaniting misa ing kaladua nang Rodolfo David. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, karapat-dapat mu king ing sablang lelangan purian na ka, uling ing sablang bie at ing anggang kabanalan manibatan keka. King tangka ning kekang kabiasnan, ing migdala king pakamalan mung Anak, king keyang sepupunan, mitas ya king ligaya kambe na karin banua. Apakiapusan mi naman sana ing keyang alimbawa ning pamagkapilit king kekang kabanalan karing bie mi, at makapakiabe king keyang dalit ning alang anggang bie at kapurian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Mibuklat ya ing templo na ning Dios karin banua, at ikit ke ing kaban a lulanan ning keyang kasunduan. Kanita, linto ya king banua ing metung a makapagmulalang tanda. Metung yang babaing makaimalan king aldo, at makatuklu babo na ning bulan. At atin yang 12 batuin ing koronang atyu king buntuk na. Malapit niyang manganak, inya sasengsing ya at kukulisak king pamiramdam na. Atin pang metung a tanda a linto king banua. Metung yang maragul at malutung dragon. Atin yang pitung buntuk at 10 sagu. Balang buntuk na atin yang korona. Keladkad na la ning iki na ring katlung dake karing batuin na ning banua, at dildug na la king yatu. Kaybat na nita, tinalakad ya arapan na ning babaing malapit nang manganak, ba neng kanan ing anak kabud mibait ya. At menganak yang pungul a lalaki ing babai. Dapot ating sinamsam king anak at dela ne king Dios at king keyang trono. Ing anak a iti mitagulaling yang maging ari karing sablang bansa king kapamilatan na ning pamalukang bakal. At tiniplad ya ing babai papunta king disyerto, king lugal a sidya na ning Dios para keya. At dimdam ke ing metung a siwalang masikan a ibat banua, nganang sinabi, "Dinatang na ing pamagligtas na ning Dios, pepakit na ing keyang upaya antimong ari, ing upaya na ning keyang Kristo." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. King dane mung wanan ing kekang reyna karin ne man, gintung dalise la ring alahas na. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu, kekang kamag-anak at kekang kabalen, keka na la ngan kalingwan. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Bustan ing leguan mung tagle yang pagnasan ning ari, ya ing Ginu mu, inya pamintuan me. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Miras la kambe ning tula at saya, at dela no king palasyu ning ari. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing katutuan sinubli yang mebie i Kristo, at iya ing katunayan king ding mete, subli la namang mie. Uling nung makananung king kapamilatan na ning metung a tau dinatang ing kamatayan, King makanyan mu namang paralan, ing pamanyubling mie datang king kapamilatan na ning metung a tau. Uling king pangayagum da ring tau kang Adan mete la, king makanyan mu namang paralan, ding tau subli lang mie, uli na ning pangayagum da kang Kristo. Dapot ing balang metung king sarili nang kabilian, i Kristo ing mumuna karing sabla, kaybat detang makayagum kang Kristo, king oras na ning keyang panyatang. Kaybat na nita, datang na ing kawakasan, at sakupan na lang Kristo ring sablang mag-ari, manungkulan, at makikayupayan, at ibie ne ing kayarian ning Dios a Ibpa. Uling sukat yang sumakup i Kristo, anggang e na la asambut ning Dios ding sablang kasalang na, at ibili lalam nang upaya. Ing katataulian a kasalang asambutan na, ya ing kamatayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. I Maria midala ya banua, at ding anghel ning Dios kinulisak la king tula. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ginayak ya i Maria at marapal yang minta king metung a balen king kabundukan ning Judea. Minta ya king balen nang Zacarias at dininan neng mayap a oras i Elizabeth. Inyang dimdam nang Elizabeth ing pamagmananu nang Maria, ginalo ya ing anak king atian na. At i Elizabeth, mikatmuan king Banal a Espiritu, migsalita yang masikan, ngana, "Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya naman ing anak a mibait keka. Makananu kung pangaintuliran ing dalawan na ku ning indu ning kakung Ginu? Uling kabud dimdam ku ing kekang pamagmananu, ginalo ya ing anak king atian ku king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu." Nganang Maria, "Ing pusu ku pupurian ne ing Ginu. Magsaya ya ing kaladua ku uli na ning Dios a kakung Talapagligtas. Uling e na ku kelingwan, akung maluka nang alipan. Manibat ngeni, ausan da kung mapalad ding sablang tau pauli na ning mangaragul a bage a depatan na kanaku ning mayupayang Dios. Banal ing lagyu na. Kakalunusan na la ring makitakut keya karing sablang mituki-tuking lahi. Inatyat ne ing mayupaya nang takde at simbulat na la ring mangatas a lub ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak na la ring ari ibat karing karelang trono at ding atyu king kababan, ilang tinas na. Pepakamsian na la ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakwan na lang alang darala ring mabandi. Tiparan na ing pangaku na karing pipumpunan tamu, at dinatang ya ba ning saupan ning Israel a balen na. Pepakita na neng pakalulu i Abraham ampon ding sablang palipi na. At inabayan neng Maria i Elizabeth kilub da ring 3 bulan. Kaybat na nita, minuli ne. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makatamad pung abak kekayu ngan. Makatamad ya pu, ne? Ulitan taya. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak pu. Ngeni pung Domingo ngeni, medyu kakaiba ya, pansinan yu pu, keng pasigurung susulud na ning paring mataba, o te makaberde ngeni ngai, o ne pu, uling pagmasusyan taya pun pu, August 15, ing pangadalan a banua ning Nuan a Birhen Maria. Nanu ya iti? Nanu ing kekatamung pigunaman keti, makananu yang midala banua? Ya pung anak ku, su pung mag-outing na keng pamilya, big deal yan. Malagad mung tutu, neng kai once a year, neng kai lima, every other year. So sinabi rang, "Mag-beach tamu," ngara. O kaya, "Sampa ta Baguio, manik ta Baguio," ngara. Weeks before, paplanuhan da ne pu yan deng heads of the family keta kekami, kareng Ocampo. At kaybat, ika namang anak, anak ka-excited. "Uy, munta ke Baguio, uy, mag-beach kami," nga mu. Nya dapat, bayu datang itang aldo mako kayu, mayap ka. Maganaka ka, ale. Uling, alimbawa, sabian na kakung maku, "May, sali na kang bayu mu king tindahan," ngana. "Ma, sagli, mamialung ku." Ganda mung pakibat kanta. "Ating e mituki Baguio," ngana. Ika mangataranta na kanta. Agad mu nang kutang, "Pilan?" nga mu. At saka na ka bubulai keng tindahan. Balamu, ita ing pamatakut da keka bang kanita mituki ka, dapat maganaka ka. Mituki ka, nung behave ka, ngara keka. Siguru pu makanyan mu naman daranasan tamu ini kareng anak, kareng apu tamu. Gantang sabian karela, "Sige, sige, malikut ka, munta ku Jollibee pota. E ra ka tuki," nga mu. O kaya, "Munta ku SM pota. E ra ka tuki," nga mu. Tuki mu retang well-behaved, detang maganaka, ne pu, retang mag-enjoy kang kayabe mu la. Nung alimbawa, minyambut ka ngeni. Alimbawa, alang pandemya ne, kasi pota, ika nang dili mu, ngayu kanaku. Sinambut ka mu, alimbawa, "Trip for two to Hong Kong," ngana keka. Siyempre, itang metung keka ne. Pero ing kutang, ning tuki mu? Tuki me wari ing siping mung bale. Tuki me wari ing suki mu king palengke. Ali, mantun ka itang close keka, itang malapit keka, mekad ing asawa mu, o kaya metung kareng anak mu, o kaya kakaluguran mu. Manuki ka itang maging kang masaya. Manuki ka itang mag-enjoy ka ketang trip a ita. Balamu mu pu wari keng kanakung pamigunam, anti ya naman kanini ing Ginung Jesus. Ya, mipaligaya ne, minukyat ne karin king banua. Ninung tuki na, ninung buri nang kayabe, ninu ing mag-enjoy ya, ne pu? Alang aliwa, nune ing kayang pakamalan a Indu. Anya pin pu ining pamialiwa na e. Ing Ginu pamaitas na banua, nga tamu. Ing Indung Birhen, pangadala na banua. Parehu la? Siyempre, sinabi ku nandin, ing pamiyaliwa ra. O yan, ali ya pu. E ya parehu. Kasi, ing Ginung Jesus, king sarili na, mitas ya banua. Ing Indung Birhen, midala ya banua. Ing buri nang sabian, ating migdala kaya. Ating migdala kaya king banua. Ya pin ing Dios. Ya pin ing Ginu. Kaluguran kung kapatad, the next question is, o, ba't midala ya banua? O ini pu. Keng kamumulan pa mu, ikit ta na king bie na ning Indung Birhen, liguran ne ning Dios. Anya pin keta pang kamumulan, atin tamu pung ausan the Immaculate Conception. Sidya na pati ing pangabait na, na ring sablang lelangan, itamu ngan pu, migmana tamu ketang kasalanan a minana ta pa kang Eva ampo kang Adan. Pero aliwa ing Birhen. She was spared from that. Ala yu pu, e ya pu midinan kening bakas kasalanan, nya pin mibait ya, mipangagli yang alang bakas a kasalanan nga tamu. Sidya na ne, magumpisa pa ketang pangabait na, e na wari sadya pati itang kawakasan na ning bie na keti king yatu. O yan pu, nya pin pati ing kayang kamatayan, others would not call it death, ne pu, pero ini man sidya na ning Apung Ginu. Santing ya pu keng Tagalog e, si Maria ay nahimlay, ngana. Nahimlay. Nya pu kareng aliwa, ing aus da kening fiesta ngeni, the Dormition of Mary. Na ing buring sabian nita. Dorm, balamu pu reng magaral. Dormitory nga tamu, parehu la penibatan a salita ren. Na ing buring sabian ning dorm. Matudtud, pitudturan. Nya i Maria, metudtud ya mu. Bang kanita, kaladua't katawan, idala ne ning Dios karin king banua. O yan ing lugud na ning Apung Ginu kang Maria. Dapot i Maria pekibatan na iting lugud a iti. E mu nanu na mu naman ing lugud nang Maria king Apung Ginu, king Dios. Ing tangu na, tangu yang wa kapilan man. E ya meging ali, nune wa yang wa king Apung Ginu. Yes, to the end. Anya pin pu maging king kapidisan na ning krus nang Kristo, pekamasakit at pekamasakit para king metung a indung akit de, panasakitan de ing anak na, pasakitan de ing anak na, papaten de ing anak na, papaku re king krus ing anak na, atyu pa murin ing nuan a indu. O ita ing kapamintuan na king Dios. Meging yang, kumbaga, a perfect child for God, ne pu. O ining panagkat na naman kekatamu. Itamu naman, ing pangatlu, liguran na katamu mu namang Maria. At alang duda, pepakit ta pa pu ini, nyan dintang ing Birhen de los Remedios. Pepakit tamu mu naman ing maragul tang lugud at pakamal king Indung Birhen. O yan ing hamun na kekatamu, ning kekatamung kafiestan ngeni. Ipasyag itang lugud a ita. Ing pagkapilitan tamu, kalupa na pin pu nitang kekatamung pamamasa nandin, ing Magnificat, i Maria, balamu mu, she will turn around, baliktaran na ing sabla. Nang sinabi na retang atyu king matas a tronu, mibagsak la. Retang atyu king mababa, ilang mitas, ngana. Pepakabsian na la karing mangayap a bage ring danupan, at ding kalulu, pepalakwan na lang alang daralan. E wari yan mu naman ing buri ta sang malyari ngeni. Ining kasakitan ta ngeni, sana mipalitan na rugung kanawan. Ining sakit a daralanan ta ngeni, sana mipalitan na rugung pamagpakayap king balang metung. Ining kaguluan a daranasan ta ngeni, sana mialilan nang kapayapan at kapanatagan. O yan ing pamagdigapu tamu king Indung Birhen. Nya pansinan ye pu ing Oratio Imperata. Halus kapitnan na, kenya pung Indung Birhen. Uling balu tamu, tairan na katamu ning malugud a indu, bang kanita, miligtas tamu. Angga king katataulian, miras tamu ketang nung nukarin ya midala. Itamu ngan naman pu e wari, kekatamung ultimate goal, miras ta banua. Ale? Ale? Ninung bisang munta banua? E ko bisa? Ninung bisang munta banua? O yan. Ngeni na, ay, e ku pa bisa. Pu, e ta pa bisang nauna. Pero, o ita ing panagkat tamu. Kaluguran kung kapatad, during our graduation, keni pu king seminaryo, king Mother of Good Counsel Seminary, nang ikami 15 kami mu. So, imaginan mu, pilan yang minutu ing graduation? 15 ring manik king entablado. Ay, ali pu. Karin, pota pung graduation, ating portion a mag-tribute kami kareng pengari. O ita ing medyu makaba. Potang datang na la deng pengari, saganan da kami, all our achievements, ing egana-ganang tinggap mi pung parangal. Nung atin kang diploma, ibie me kang ma. Atin kang medal, ibie me kang tatang, ne pu. Atin ka pang metung pang medal, pasulud me kang ima. Bandang tauli la na kang daralan, dinake mu na ngan karela. Makanini ya mu wari ing Ginung Jesus, ketang kaligayan na, dinake na ngan ing sabla kang ima na. At ing ima, a meging ima tamu mu naman, o ining panalangin tamu. Sana itang midake kaligayan kaya, sana midake mu naman king balang metung kekatamu. Isundu tamu pu ing kekatamung pamanigapu king Indung Birhen, ing kekatamung kapurian at kapasalamatan king Dios, magkapilit king kabanalan, king kayapan, at king ganaka. Bang kanita, mituki tamu. Uling nung ali, e ta mituki, ne pu. Pagkapilitan tamu nung nukarin ya mituki at midala i Maria, mituki tamu mu naman at midala king kayarian banua. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King saup nang Maria, Indu tamu, miyabe-yabe tamung manalangin king Ibpa tang atsu banua, ban balikdan na katang mitmung lugud, itang keyang talasuyu, at gawang mangangaragul a bage kekatamu. Ngatamu pung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu, ipakit na ing keyang lugud kareng anggang matampang sinuyu keya, at ing mamatawad nang pakalulu kareng migkulang keya, at king metung at metung. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu, ipakit na ing keyang upaya, at ipaglualu no ring taung mapakumbaba at madadakurak, at ipayabut na kekatamu ngan ing luguran tala't galangan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu, ibie na kekatamu ing kapagnasan at sikanan tupad kareng kayang amanu, kareng bie tamu aldo-aldo, king mitmung sigasig at saya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu, dinan na katang kamalayan king kalukan ding kekatang pusu, ban akatmu na katamu king keyang kamulub, pamananggap kareng tau, at pamaglingap kareng kalulu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu, daptan nang ating pakan kareng danupan, at ipayabut kareng tau, at kareng masikanan na niting yatu, ing ibie ra king balang metung at karampatan. nang dake king bandi ning yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu, idala no reng anggang pakamalan tamung meyangu na bie king keyang karinan ning alang anggang ligaya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iuli no sana king karinan nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ming Dios, kaniting kafiesta ning pangadala na banuang Maria, ipanalangin ming katmuan mu kami karing sablang mayap a bage, ban panuanan mi ya ing banal mung lagyu kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ing mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana iting pamag-ain ming kasuyuan keka. Tinas me ing Birhen Maria king ligaya ning banua. Kapamilatan ding keyang panalangin, saupan mu keng magdulap keka at bibie-bie king lugud mu. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ngening midala ya banua ing Birhen a Indu ning Dios, ing umpisa ning larawan na ning Santa Iglesia king keyang kaganapan, mirinan kapanayan at kaligayan ing pamakiagum mi keka. E mu pepaburen ing dumalan yang kasiran ing katawan ning Birhen a migdala at sinese king kekang Anak, ing Ginu ning sablang bie, king ligaya ning pamikatawan tau. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikong ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na, kambe ning kekaming Papa i Francisco, at ning kekaming Arsobispo Florentino Pasiano, ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, lalung-lalu na i Noli, at ding sablang meyangu na bie, menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. King Anak na. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra akatanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, siklaud tamu pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da, iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan ming sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria, binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, ike sanang tatanggap kaniting sakramento ning kaligtasan, mipatnubayan ke sanang papunta king ligaya banua, kapamilatan ding panalangin ning Birhen Maria. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Third Sunday pu ngeni, pasibayu ing kekatamu pung kayaduanan from the Archdiocese, atin tamu pung second collection, ini pu, yapin ning Saint John Mary Vianney Episcopal Collection ya pu ini. Every August 4, atin tamu pung kapiesta na ning San Juan Maria Vianney. Ninu pu ining santo ngeni? Yapin pu ing kekaming patulunan, ikaming pari, ne pu nya. Every August 4, mag-celebrate kami pung Clergy Day. Oneng deng aliwa pung photos, linwal la keng Facebook, kanya pin pu dakal la reng mengalili, anano pu karakal ding uli kami pu reng jubilarian, silver jubilarian, 2021, ikami pu reng mag-silver. Dakal nang memag-greet kanaku, happy anniversary, ali ya pa pu. Keni mung year a ini, during the celebration of the August 4, nya mu pu bibie na la retang kekaming awards. Pero keng ku pa pung December, mag-anniversary talaga for the silver. Samantalanan ku nya naman pu ining pasalamat para kareng gana-ganang Legion of Mary 1 and 2, ila pu ring menibala at menimuna king Triduum Masses na ning Majesty.